Хакас тілінің тилізіне улуғ хозым иткен учёный-тілҷілернің санында пӱӱн адирға кирек филология наукаларының кандидатын Ольга Васильевна Субракованы. Ол Ленинградтағы хазна университедінің іскеркі факультедін 1962 чылда маңнаныстығ тоосча. Анаң чир-суунзар айланып, ХакНИИЯЛИ-да тоғыс чолын пастапча. Чуртазы тооза науканаң айғазып, Хакасияның прай пулуңнарынҷа экспедицияларнаң чӧріп, хакас тілінің тархынынаңар, диалекттерінеңер кӧп тоғыс пас салған. Аның істезіглері наукаа улуғ хозым иткеннер. Ольга Васильевна учёный, істезігҷі ле полбаан, ол ідӧк тілбестеглернең айғасхан. Ольга Васильевнаңар тілбестегҷі чіли чоохтаза, мин кӧзіт пирерге сағынчам, пу мындағ улуғ нимес киндеҷекті, я, ол 70 чылда сыххан, Ольга Васильевна профессор Батмановтаң хада пістің тӱрк пічіктерін, пурунғы тӱрк пічіктерін амғы хакас тіліне тілбестеп, мындағ алынҷа кинде сығар салғаннар. Анзы идӧк тузалығ, мин сағынчам, аны ам даа хатап сығарарға чарир, я, чииттерге тузаланарға, паза піс пілчебіс, я, ол пістің прай, пістің чонның, пурунғы ӧбекелерібістің мындағ тӱӱнген сағызы прай, пічіктері, я, хумартхылап таста пазыл парған, аннаңар ам даа кӧп чоохтирға кирек, я, аннаңар, мин сағынчам, уламох чииттерге, я, пілзіннер, поғдархазыннар, я, и Ольга Васильевна Субракова иткен тоғыстың ол андағ халығ полған, аны чонға тарадыр саринаң, я. Ольга Васильевна Субракова пілізін сыбыра алғыдып одырҷаң паза аар-пеер чорыхтарға сығып, узун таптаҷаң. Хайдағ даа итчеткен тоғызын ол прай ипти тӱптестіріп алҷаң, алҷастар чоох сығарыларына ӧӧн хайығ салҷаң. Пӱӱнгі кӱнде аның тілбестег тоғыстары тиксі хазналарда тарадылчалар. Анкарада иділген кинде, я, турецкий учёныйларнаң хада, Ольга Васильевна мында пістің фольклор текстерін турецкий тілге тілбестеен. Идӧк мында пу киндеге, мин сағынчам, прай пістің чонның фольклорының, тілінең айғасчатхан Николай Фёдорович Катановтың пір тоғыстарына тӱстенчеткен кізілер пу киндені уғаа чахсы таныпчалар, паза анаң алғым тузаланчалар пӱӱнгі кӱнде. Аннаңар Ольга Васильевнаның хозымы идӧк улуғ.